Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, kami dari kelompok 11 TPB 39. Kami ingin mempersembahkan topik RBL mengenai pembangkit listrik generator sederhana. Pada pembangkit listrik ini kami mengambil judul pembangkit listrik generator sederhana pada mesin solenoida sebagai starter mesin mobil. Dikarenakan sering terjadi masalah dengan starter mobil yang mengakibatkan kendaraan tidak dapat dinyalakan, kami merancang sebuah solusi sederhana dengan menggunakan kumparan dan medan magnet sebagai sumber daya alternatif, sehingga saat starter mobil mengalami gangguan, kendaraan masih dapat dihidupkan dengan mudah. Menurut hukum Faraday, ketika ada arus yang mengalir melalui kabel, arus tersebut dapat menciptakan fluks magnet di dalam kabel sesuai dengan aturan tangan kanan. Setiap fase dalam gulungan stator akan mengalami efek yang sama karena dialiri arus. Namun, jumlah fluks magnet yang dihasilkan tidak selalu sama setiap saat. Secara matematis, rumus Faraday dapat ditulis sebagai berikut. E sama dengan min N dikali delta flux per delta T, di mana E sendiri adalah gegel induksi, N yaitu jumlah lilitan, delta flux yaitu perubahan flux magnetik, dan delta T adalah perubahan waktu. Hukum Lenz. Hukum Lenz diistilahkan sebagai arus induksi dalam loop yang muncul dengan arah yang membuat medan magnet yang berlawanan dengan perubahan flux magnetik yang menembus area yang dilingkupi oleh loop. Hal ini berarti bahwa arus induksi cenderung menghambat perubahan awal dalam flux magnetik yang menembus rangkaian. Solenoida. Solenoida adalah jenis induktor yang terbuat dari gulungan kawat yang berbentuk silinder untuk meningkatkan intensitas medan magnet yang dihasilkan. Solenoida terdiri dari lilitan yang dialiri arus listrik. Medan magnet yang dihasilkan memiliki arah, di mana kutub utara magnet mengikuti aturan tangan kanan. Next. Mobil dan kendaraan besar lainnya menggunakan mesin untuk bergerak. Engine pada mobil tidak bisa dinyalakan secara langsung tanpa bantuan. Sistem starter bertujuan untuk mempermudah proses menyalakan mesin, di mana itu adalah sistem listrik yang menggunakan tenaga elektromagnetik pada motor starter arus searah untuk mengubah energi listrik dari baterai menjadi energi mekanik berupa putaran. Cara kerja alat. Cara kerja alat yang kami buat yaitu dengan memutar-mutar kawat yang menghubungkan magnet dengan kumparan. Kemudian kumparan tersebut akan menggerakkan mesin solenoida yang kemudian akan menggerakkan stick es krim sebagai starter mesin mobil. Salah satu kelemahan dari penggunaan mesin solenoida sebagai starter mesin mobil adalah bahwa alatnya bergantung pada magnet untuk menghasilkan listrik, yang berarti kinerjanya bisa terbatas jika tidak ada sumber magnet yang cukup kuat atau stabil. Selain itu, mesin solenoida mungkin kurang efisien dalam menghasilkan tenaga listrik yang dibutuhkan untuk menggerakkan mesin mobil dibandingkan dengan menggunakan dinamo dan baterai. Selain kelemahan, juga ada keunikan. Keunikan alat tersebut terletak pada pendekatan kreatif dalam menggunakan magnet dan lilitan kawat untuk menciptakan starter mesin mobil sederhana. Meskipun konsepnya sederhana, implementasinya memerlukan pemahaman yang mendalam tentang prinsip-prinsip fisika magnetisme dan listrik. Ini menunjukkan kreativitas dalam merancang solusi teknologi dengan memanfaatkan prinsip-prinsip sains secara praktis. Pengembangan dan analisa. Mesin solenoida dapat menjadi pilihan yang menarik untuk starter mesin mobil karena sederhana dan relatif mudah. Namun, ada beberapa pertimbangan yang perlu diperhatikan untuk meningkatkan keberhasilan pengembangan. 1. Penyempurnaan desain solenoida.
Merancang solenoida dengan lilitan kawat yang lebih baik dan material magnet yang lebih kuat untuk meningkatkan efisiensi dan daya tahan. 2. Penggunaan baterai yang lebih kuat. Menggunakan baterai dengan kapasitas yang lebih besar atau teknologi baterai yang lebih canggih untuk memastikan pasokan energi yang memadai dalam situasi apapun. Dengan memperhatikan faktor-faktor ini dan melakukan pengembangan yang teliti, pembangkit listrik sederhana pada mesin solenoida bisa menjadi alternatif yang andal sebagai starter mesin mobil.